Rasulullah pernah bercerita tentang seorang pria dari kalangan Bani Israel yang sedang melakukan perjalanan di tempat yang sangat panas dan tandus. Pria itu merasakan haus yang luar biasa hingga dia menemukan sebuah sumur. Ia turun ke dalam sumur tersebut untuk mengambil air dan memuaskan dahaganya. Ketika dia keluar dari sumur, dia melihat seekor anjing yang menjulurkan lidahnya ke tanah, mencoba menjilat-jilat pasir basah karena kehausan. Pria itu merasa iba dan berkata kepada dirinya sendiri, anjing ini pasti merasakan haus seperti yang baru saja aku alami. Kemudian, pria itu turun kembali ke dalam sumur. Karena tidak ada timba air, dia mengisi sepatunya dengan air, menggigit sepatu itu dengan mulutnya, karena tangannya tidak cukup untuk membawa air, dan naik kembali ke permukaan. Dia lalu memberikan air itu kepada anjing yang kehausan. Atas perbuatannya yang penuh kasih dan ikhlas, Allah mengampuni dosa-dosa pria tersebut dan memasukkannya ke dalam surga. Rasulullah menutup kisah ini dengan menyampaikan pesan yang sangat mendalam. Di setiap makhluk hidup ada pahala atau kebaikan.